Gracias, presidenta. Mire, este sticker de Fundación Galgo Chile lo tengo guardado en 2019, cuando presentamos con el senador Mirosich la primera ley. Por lo tanto, hemos estado esperando años este gran momento. Estoy seguro que hoy día la historia va a cambiar. Por último, presidenta, tengo pocos segundos. Dejen de usar la bandera chilena para amparar el maltrato animal. Esta bandera es de todos. Por la región de los lagos, por mis hijos, por los animalistas, voy a votar a favor de la prohibición y en contra de la regulación. ¿He dicho, presidenta?